Ok. Bueno, sí. Es felis sabat un bia mas, un tur. Nos tin un bia mas pa nos por sigui studia. E tema ku siman pasá nos a kuminsá kuné. Right? Anto, nos no a terminá. Anto, awe nos ta bai sigui riba dje. Bueno, e tema di siman pasá i awe, siman aki, e sabat aki, ta New Year's Resolution, kòrda mi di mi mishon. Laga nos resa, nos por bai den dje. Tata di amor, na e momentonan aki, Señor, ku nos ta bai kontinuá pa studia bo palabra, pa sigui, Señor, sa mas di bo i loke bo palabra ta siña. Prepará nos, Señor, en bèrdat pa e mishon i tambe den e komienso dje aña aki, Señor, ku nos por kòrda for di unda bo a yama nos, unda bo a saka nos i unda, Señor, bo ta bai ta hibando nos. P'esei, o Tata, keda ku nos den esaki nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Ok, laga nos bai tòg na dos, na Pedronan. Mi a wak si tòg mi por kue riba screen un ratu. Let me double check tòg ku mi por sak'é riba screen, anto yori nos por lese. Ok, no mi kue akinan. Ok, Promé Pedro 2, 9 te ku 10. Tin un ruman ku ke les'é? Rápidamente. Sí. Ma boso ta un rasa skohí, un saserdosio real, un nashon santu, un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansanan di Esun ku a yama boso for di skuridat na su lus maravioso. Pasobra un tempu boso no tabata un pueblo, ma awor boso ta e pueblo di Dios. Boso no a risibí miserikòrdia, ma awor boso a risibí miserikòrdia. Ok, tremendo. Bueno, aki nan siman pasá nos a touch e versíkulo aki. Pedro kòrdando e e pueblo di Dios den e tempu ei, ken nan ta. Right? For di unda Dios a saka nan. De versíkulo, ora bo kue versíkulo 10 por ehèmpel, si ta bisa pasobra un tempu boso no tabata un pueblo. Ok, dus mesun go ku nos awe den 2026, un tempu nos tin ku kòrda ku nos no tabata un pueblo. Pero awor Dios a yama nos pa ta kiko? Manera Pedro ta bis'é, e pueblo di Dios. Ok? Anto di bisa bo na e parti hel ku kòrá, boso pa, so el a yama nos pa ta un rasa skohí, un saserdosio real, nashon santu, pueblo pekuliar. Pa ki motibu? Pa nos por proklamá e alabansa di esun, nos a tòchi siman pasá tambe, esun ku a yama nos ta Kristu, el a yama nos, el a saka nos eigentlik for di skuridat i hiba nos na su lus maravioso. Kiba nos tin algu di hasi, nos tin algu ku nos, lanos bisa, debe den e sentido di proklamá. Pablo a bisa duidelik, Ai di mi si mi no prediká evangelio. Nos a kòrda nos a les'el, Ai di mi si mi no proklamá e evangelio di Dios. Oke, laten wak si mi por but'é tòg riba pantaya. Eigenlijk di nan nan. Ya. Si mi ta mir'é, si mi tin'é, ker sa mi no tin'é riba, así, lei wak ku ta esaki. Ok, no, esakinan ta Romano 1, Pablo ta bisa e no tin bèrgwensa, 1 dieseis di Evangelio, pero ta tin un otro teksto kaminda Pablo ta splik'é di un otro forma. Pero mi no kier sa mi no tin e riba screen. Pero no ta nada. Pablo ta bisa, Ai di mi si mi no predica e evangelio. No, kier sa mi no tin e riba screen. Pero no ta nada. En todo caso, evangelio nos tin cu proclamento. Nos a cora siman pasado nos a deal cu varios parti Fe di unda Dios a yama nos, fe di unda el a el a saka nos. I Pedro ta kora nos tambe den Segundo di Pedro, kapítulo unu, versíkulo 12, kaminda ta bisa e ke stablesé nos den e bèrdat ku nos tin awor. Tin ruman ku ke lese? 2 Pedro 1, 12. 2 Pedro 1, 12. Riba Bijbel, so mi no tin e riba pantaya, ma wak e caba e no tei. Dus rapidamente. Mi ta lese, ruman. Aha. Sí. 2 Pedro 1, 12, e ta bisa asina aki. P'esei semper lo mi ta kla pa rekordá boso e kosnan aki, maske boso sa di nan kaba i a wòrdu stablesí den e bèrdat ku boso tin awor. Yes. Tremendo. Ke mira, e men di, bo wak kon Pedro bisa, mi ta rekordá bosnan, anke bosan sa kaba. Right? Dus, den e aña nobo aki, 2026, ta bon pa rekordá eigenlijk anke ku nos sa, pues el a bai pèrdè un tiki den nos selebro te patras ei, Dios ke tres'é bèk dilanti pa kòrda nos, anke nos sa kaba, pa e sigui stablesé nos den e bèrdat presente, òf manera ta bisa na papiamentu, den e bèrdat ku nos tin awor. Ok, na ingles ta bisa den e bèrdat presente, na spañó tambe mesun kos, den Reina Valera. Ok, dus nos a bin ta deal ku tur eseinan siman pasá, i entretanto nos ta kòrda eigenlijk Dios ke musa nos tambe unda nos ta den historia. Ok, dikon el a duna nos e mishon aki? Manera el a bisa nos pa nos por proklamá e alabansa di esun ku a yama nos for di skuridat na su lus maravioso. Pero entretanto Dios ta musa nos algu interesante. Pasobra bo ta mira riba screen, ok, loke ta trending awaki den noticia, riba YouTube, bo mester wak riba TikTok, tur caminda bo ta mira videonan cu nan ta traha di, mi sa si Romana a mir'é, videonan cu ta traha di Maduro cu Trump ta baila cu yen con un co, pero e tin un cos serio si, mi hende nan haci un joke, hopi joke di e asunto, pero e punto serio di loke ami ta mira den tur e coki, ta ku eigenlijk, kon mi bisa ku ei, e parti profétiko tras di e asuntu. Entonces esei ta duna nos mas urgensia pa nos komprendé ku e aña 2026 aki no ta un aña mas leu for di Hesus su binida, sino mas bien un aña mas serka di Hesus su binida, un aña mas serka di e marka di e bestia, un aña mas serka di persekushon pa esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios. Kòrda bon, E focus di enemigo no ta eigenlijk riba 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 Venezuela, riba riba Trump, riba nada di esei. Nan tur ta gewoon ta su su como se bisa koe? Su marionetnan. Pero e focus principal di enemigo ta esaki, Revelacion 12, 17. Tur ruman ku ke les'é, e no ta riba pantaya, pero tòg les'é, ok, rapidamente, kiko e dragon su focus primariamente ta. Revelacion 12, 17? Sí, juist. Ok, lesa numa. Sí, wa, djis wan durat. Ke men, Revelacion, komo ku bo tin nan? Kòrda bon, Revelacion 12 ta kuminsá, ora bo lesa e versíkulo un te ku seis, e ta kuminsá ku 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 enemigo, esta Satanas, Lucifer, tabata tin un guera ku Miguel, esta Hesus, den shelu. E no a prevalesé, el a wòrdu saká for di shelu, keme e no por gana Hesus. Dus, komo ku e no por gana Hesus, anto yora el a bai pa si guera awo kontra e esnan ku ta sigui Hesus. Resé numa, hermana Nela. Sí, e ta Versíkulo bisa, 17. e ta bisa yora ei, I e dragon tabata furioso riba e muhé, i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e i tin e testimonio di Jesucristo. Tremendo. Kema e aim, e focus, e target finalmente ta esei. E yunan di Dios, esnan, no tur ku ta bisa ku ta yu, pero esnan prinsipalmente, ni tampoko, la mi pone asinki tambe, e focus no ta gewoon riba e e pueblo di Dios en general. E ta kuminsá einan, pero e focus mas bien dje enemigu ta pa target esnan den e pueblo ku ta warda e mandamentu di Dios i tin e testimonio di Hesus, e grupo chikí. Awor, Esei ta su primary target. Bo ta mir'é den Revelashon 13 tambe, ku finalmente e guera ta un guera di adorashon. Awor, e guera ku nos ta mira awoki, Venezuela un ratu, nos sabi ku tin Ukraina ke ta bai djaya banda ku ku Rusia, ke ta bai ta bringando, nos ta mira tambe djaya banda Israel ku Gaza. Dus tin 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 ke ta bai e gueranan t'ei, pero behind the scene Nos sabi ku e guera dje enemigu no ta pa petroli ku nan dje konai, sino ta pa pa eigenlijk yega n'e yunan di Dios. Pero e tin ku traha un sírkulo, ok, e tin ku e tin ku manera e ta bisa den Mateo 24, e tin ku rondoná Jerusalèm. E tin ku rondoná yunan di Dios pa ora ku e stablesé e marka dje bestia bo no tin way out. Bo ta lomba kanti muraya. No tin pastor pa yuda bo, no tin iglesia pa yuda bo, no tin gobièrnu pa yuda bo, no tin hustisia pa para bo tras, sino bo ta lomba kanti muraya. Nos a mir'é duidelik den binti binti binti, ora ku iglesia mes a bisa ku e no ta firma karta di exemption pa e asuntu di e bakuna. Ora ku e rumannan a pensa ku, hey, nos tin un backup di iglesia, iglesia gewoon a laba man bisa, no, nos no ta firma karta di eksepshon, right? Religious exemption, nos no ta hasié pasobra nos ta pro bakunashon. Dus e rumannan ku no a haña backup di iglesia, nan a bai serka algun ministerionan di sosten propio i nan a asistí nan, òf ya, algun hende di bon kurason den iglesia, algun pastor di bon kurason ku ta mira e realidat sí a yuda den esei, i tambe ministerionan di sosten propio. Dus e meun kos ta bai tuma lugá ora ku e marka dje bestia sali. P'esei mes hermano White a bisa, Tur support di e mundu aki ta wòrdu kòrtá. Ke men di ta abo ku Dios, abo ku tin ku para ku Dios. Oke, dus awor, nos a wak riba pantaya, nos ta mira kinanan e focus di mes Merka riba Venezuela ta poder. Kòrda bon, no lubidá nos título. Nos título no ta Maduro ku Trump, sino mas bien e e e e e fo laga mi bisa e New Year's resolution ku nos tin ku hasi, e mishon ku nos tin, pero simplemente mi ta mustr'é pa rumannan komprondé ku E urgensia tras di hasi e mishon, kumpli ku e mishon awoki. Oke, dus nos ta mira poder Merka. E tin ku gana e poder komo e di dos bestia. Den Revelashon diestres diesun, versíkulo diesun bia abou, e ta esun ku ta bai duna e promé bestia, oke, pa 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 dun'é rosea, den otro palabra, pa dun'é power bèk pa e por manda, pa e por dikta Pa e por hasi mesun kos ku el a hasi na aña 538 pa 1798 ora ku el a haña e herida mortal, e herida fatal, ku el a pèrdè su dominio na 1798, pero awor aki e tin ku regain, e tin ku hañ'é bèk, pero Merka awor Ta p'esei, ora bo wak bon, tur e presidentenan, por ehèmpel, ku a sinti nan mes menasá, laga nos bisa manera, presidente di Colombia, tur a bira para para ora ku nan ora ku Merka kuminsá menasá kaba ku hey, mi ta drenta Mexico, manera mi a drenta Venezuela, mi ta drenta Colombia, manera mi a drenta Venezuela, dus mi ta hasi loke mi kier, ora ku mi kier, ku ami disidí ku Presidente di Colombia tin cu bata, bata bae. Drenta ta drenta bae. Dus nos tin e power. El a bis'é tambe. Nos tin e power. Dus nos ta mirando cu e paisnan ta buig e ora ey pa e sistema, e, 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 laat nos bisa, e, e forsa arma di Estados Unidos cu ta e forsa arma cu Roma ta usa. Dus nan ta baha p'e I finalmente tur ta bin someté uiteindelijk bou di Roma. Nos ta bai mir'é. Pasobra nos ta mir'é akinanan, Does Trump want Venezuela's oil? Claro ke si, e me a bis'é. Laga nos bai skuch'é for di su mes boka. So we are going to run the country until such time as we can do a safe, proper and judicious transition. And it has to be judicious because that's what we're all about. We're going to have our very large United States oil companies, the biggest anywhere in the world, go in, spend billions of dollars, fix the badly broken infrastructure, the oil infrastructure, and start making money for the country. And we are ready to stage a second and much larger attack if we need to do so. President, does The US running the country mean that US troops will be on the ground? How will that work? Well, they always say boots on the ground. Oh, so we're not afraid of boots on the ground if we have to have. We had boots on the ground last night at a very high level, actually. We're not afraid of it. We don't mind saying it, but we're going to make sure that that country is run properly. We're not doing this in vain. But no, we're going to be taking out a tremendous amount of wealth out of the ground, and that wealth is going to the people of Venezuela and people from outside of Venezuela that used to be in Venezuela. And it goes also to the United States of America in the form of reimbursement for the damages caused us by that country. Ok. Tremendo, ku nos ta mirando ku Merka e ora ei, ta drenta, ta bisa gewoon, ja, nos ta drenta, nos tin nos troepnan, nos troepanan ariba, nos ta bai run e country di Venezuela. O hasta, si Maduro bin back tambe kua keda. Pasombra nan ta bai run Venezuela porque yes. What is your ultimate goal for the Ok, awor esaki ta 2026, si, 2026 aki na 8 di yanüari, e ta splikando aki nan ku Trump announced US over siege of Venezuela oil. Ke men di e focus ta pa goberná, òf mihó bisa, take over, so e oil tin un sèn den dje, e tin power, so no tin sèn so, pero pero bo kontrolá e zeta, para bon, e zeta tambe mas ayá, eh? Ok? Dus e bai finalmente loke nan ta saka tambe gasolin. Dus bo tin power pa run, eh? Bo por papia. The governance of Venezuela? Prisoners that nobody thought they would ever see again are being released. Yeah, and in many cases, good people is what I understand. But prisoners, nobody ever thought they'd be released. So we're going to be working with them and leadership of the country. And so far, we are open for business. China can buy all the oil they want from us there or in the United States. Russia can get all the oil they need from us, and they do like oil, even though they produce a lot of it. Ok, bai, parti ei ta pret. So, awo Venezuela, bai, ban skucha atrobe. Mas awo Trump 30, na 30, awo nan ta esun ku ta hasi negoshi ku otro pais. Na 30 gewoon take over ku awo bin kombersa ku nos. Skucha bon. We are open for business. China can buy all the oil they want from us there or in the United States. Russia can get all the oil they need from us, and they do like oil, even though they produce a lot of it. But China and Russia and everybody else is able to go, and we'll be open for business almost immediately. I have a feeling the $100 million will be spent very, very, 100 billion will be spent very, very rapidly by these very big, powerful, and rich companies. And I think they're going to be able to rebuild the infrastructure. And I hope it's going to be brand new as opposed to a rehab, because I know the tremendous difference between the new and the not so new in your industry. Anto ku ta bi film, ruman. Esei ta Imaginá un bo. dragon, dragon ladron. Yes, imaginá bo, imaginá bo. Inteligensia di e dragon. Si, Esei tipo, imagina. Mi a un kos demo predika, sorry, bon, un kos ku so so mira bule. E hecho ku Trump a alineá ku hudiunan, ta pasando the second powerful people on earth. Pa e por a buta Putin i e sobra keda rustig, manera keda despues di tantu ku nan a papia ku nan debe yuda Venezuela. Pero al fin y al cabo nan no hasi nada, ta pasombra Trump tin su tras para e forsa di hudiunan. Dus anto si nos wak bon bek bíblikamente, ya, ora Cristo mester a wòrdu matá, e hudiunan a bai serka Potifarios, pa esaki, pa pa esaki pasa. Dus awor ku Cristo ta bini tambe, nos ta mira ku e hudiunan ta tuma nan ròl den historia den e parti aki. Ja. Ah, si e punto ta, bai, imaginá bo, nou, si bo ta doño di Mangusa, anto hende ta drenta gewoon, tuma Mangusa over, anto kuminsá hasi negoshi ku otro pais. Ku bo mes ku ta doño Mangusa, la bo ta sinta den banki, e tuma Mangusa over, kuminsá hasi negoshi ku bo produkto, ku bo kosnan, anto bisa bo sinta ketu tambe. Nos ta run e lugá. E koe no bai. Pero nan a mustra ku nan tin e power pa pa hasié tòg. Anto bo tin ku sinta ketu laga nos draai tambe. A p'esei e ta e ta ta dòmi el a el a rondoná su mes ku e armanan ke te mester tabata tin p'el a por hasiel. También Ya. komo ku bo ta bisa mangusá, mangusá por funshoná su so, e ta tin mester di Derek ku Jumbo huntu Ya. kuné, anto pa asina e por a realisá e kambio ei. Ya, ya, ya. Keme nan tin e power, nan ta mustra ku nan tin e power pa hasi. Awor Revelashon 18, ya nos por wak den nos Beibel tambe na papiamentu, m'a pone djis na ingles, pa un rason, pasobra den e, e, e ta usa tambe e parti kaminda e zeta, eh. Dus e kinanan e, nan bisa Babilonia, e gran Babilonia, te ta kontrolá Tur esakinan e ta dun'é nes na e e e merchandise of e merchant es es na e e negoshantenan manera Bijbel bisa na na of komersiantenan na versíkulo 11 ok anto e den nan tambe e oil ta bin dilanti mesun kos ku tur sobrá kos nos ta mira kinanan tur loke ta tera ta produsí ku bo por saka kos pa bo hasi negoshi kuné. Tur manera di mira kinan na versíkulo 13, ku nan ku na papiamentu, Bo tin un e ta bisa, maisa. e ta bisa zeta di oleifi. Sí, Eibert? Pero bon, Trump por tonga su weganan tur ku kos, pero ora ku ta Dios tin power riba tur kos. Sí, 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 Bo sí. comprende? Juist, juist, juist. Mm. No, Esei esei ta sigur. Esei ta sigur, sigur, manera bo ta bisa, Eibert. Profesia mester Dios, pasa si. juist. Pero den tur esei, mi rumannan, Dios ta mustra nos ku, ya, e ta permití, Dios ta permití sierto kosnan, pasobra kòrda bo, nos, si no nos no sa unda nos ta den tempu. P'esei Dios a duna profesia, Meneer Pedro ta bis'el, 2 Pedro 1, 19 bin abou, e ta mustra nos ku Dios a duna profesia pa lusa den un lugá skur. Ok? Anto e profesianan aki ku Dios a duna nos ta pa mustra nos, ey, bo ta tal i tal kaminda den historia. Ok? Anto e ora ei nos por tin esakinan pa mustra bèk awor ku Dios a profetisá Ratu kaba kiko ta bai pasa i nos ta den e tempu kaminda e ta pasando. Right? Ke men Dios a bisa ke ta pasa, e t'ei, e ta bai bin, e ta bai regel, pasobra e ta bisa nos ku finalmente den Revelashon 18, e ta, e versíkulo 4, e ta hasi un yamada pa tur hende sali fe Babilonia. pa nan no risibí di su pikánan, òf no, risibí di su plaganan i, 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 i partisipá den su pikánan. Dus e ta hasi un yamada. Anto e ta kòrda nos awe komo pueblo di Dios kiko nos tin ku hasi. Wak, ta p'esei, mi rumannan stimá, e iglesia, anto p'esei nos a kuminsá, un bes ku nos a bai yega na dje, E iglesia ku Dios a yama aki, e pueblo ku Dios a yama aki, manera nos a les'é den Pedronan, ta pa el a saka nos for e skuridat, ta pa nos proklamá e e e lus maraviyoso aki. Rais? Anto, dikon nos no ta gewoon un pueblo? Nos no ta Nos no tin e mesun mishon ku Iglesia Pentekostal tin, Iglesia Katóliko pió, a, Mormon, Testigu di Jehová i tur e otronan, nos no tin e meun mishon den su totalidat. Laat mi pone asina, so tur ta pensa riba prediká evangelio, masha great mes, pero e pregunta ta kua evangelio? Anto Dios a konfia e pueblo aki no paso e stima nos mas ke otronan, no, e stima tur hende, pero el a duna si nos un mensahe. Right? Anto e pueblo adventista ta un pueblo profétiko, e ta basá riba profesia, e no ta gewoon un iglesia ku a lanta paso nan haña smak i lanta un ko, no, Dios a lant'é, pero ku un propósito speshal. Right? Nos ta un nashon san, nos mester ta un nashon santu, pekuliar, pero awe ki nos ta mira, nos mensahe a kuminsá baha. El a bira men kasi bo a bisa el a bira manera e pentekostal, e otro iglesianan, dus kasi no tin un verschil. Anto Dios ta p'esei ta bisa nos New Year's Resolution, kòrda nos di nos mishon. Ok. Dus We're going to run the Ok, laga nos wak e, e, e power back um, ku e dragon ta duna Merka tambe pa e por kumpli finalmente na duna rosea na e imagen. Skucha. We're going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. So we don't want to be involved with having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years. But the president, who campaigns on keeping America out of foreign conflict, did not roll out sending in U.S. troops. We're not afraid of it. We don't mind saying it. But we're going to make sure that that country is run properly. We're not doing this in vain. Ok, dus nan no ta hasiendo en vano, nan ta bay make sure ku e e country of Venezuela ta bay segun nan diktado, kumpli ku nan deseonan, We're right? going to run Nou, so aki, dus nos ta mira akinan, Kora bon djis promé ku esei, nos ta mira tambe ku e presidente Nicolas Maduro tambe a yama, nos a kòrda den pasado, òf ya den e meun tempunan ei, nos a kòrda Cuba tambe, nan a aserká tambe Papa Francisco tempu ku e tabata Papa pa por entremediá. Pero nos sabi ku segun Beibel e úniko entremediario ta ken? Cristo Jesus. Pero nos ta mira con of na ken e presidentenan aki ta duna, laat ons bisa, ta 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 confia eigenlijk pa entremedia entre nan pa pais cu pais. Yo So le envié nos una wak, carta laat ons scucha. al Papa Francisco. Espero que ya esté en camino o haya llegado a Roma, al Vaticano, eh, diciéndole que yo estoy al servicio de la causa de Cristo. Yo soy cristiano, cristiano profundo de Cristo. El Papa sabe, yo soy un practicante de la fe, soy un practicante de la oración, soy un cristiano de oración y de acción. Y en ese espíritu le he pedido que nos ayude a un proceso de facilitación, de fortalecimiento del diálogo. Al, al Papa que ponga sus mejores esfuerzos, su voluntad para ayudarnos en ese camino del diálogo. Y ojalá tengamos Hay una una respuesta amenaza. positiva. No puedo decir hoy que haya un riesgo. Hay una amenaza que empezó en agosto del año 2018. Fue la primera vez que Trump habló de una intervención militar a Venezuela. Hacen llamar al equipo Venezuela y se dedican diariamente, en la mañana, en la tarde, en la noche, a conspirar contra Venezuela, a hacer llamados al golpe de Estado militar y a amenazar de una opción militar a Venezuela. ¿Eh? Yo sí le digo al mundo entero, necesitamos de la solidaridad, la conciencia, para que no vaya a haber una locura guerrerista y no vayan a convertir a Venezuela en un nuevo Vietnam. Sí, digo un nuevo Vietnam. Ok. Dus, ken Nicolas Maduro ta pidi un yudansa pa intervení, pa yuda, pa hasi tur su esfuerso pa esaki no sosodé? E papado. Laat nos bolbe tende un pida chikí. Yo le envié una carta al Papa Francisco. Ok. Dus el a manda, manera nos ta mira promé. Wak kiko a kore bai. Yo le envié una Ok, carta. dus e punto ta si Papa Francisco por yuda, of ora ta tei, por yuda intervení Yo le envié esaki. una carta porque el Laat pueblo nos venezolano wak. The letter sent to Mr. Ok, dus papiando di e karta ku el a manda, akinan nos ta mira e manera aki ta sigui kontinuá splikando riba e karta. Mr. Maduro, Señor Maduro, in response to his one, which is dated 7 of February 2019, of Pope Francis, in my view, is de facto a request of surrender to Maduro, because the Pope wants to be a mediator, but at his conditions, and he says Maduro with a very soft diplomatic jargon typical of the Vatican, that in the past, actually, Maduro didn't respect and comply with the pledges taken in past agreements. So, beyond this soft language, the Pope is quite tough in saying Yes, I can be a mediator, but at my conditions. I remember that when Cardinal Parolin, the Secretary of State of the Vatican, tried to ask for this pledge from Maduro at the end of 2016, the inner circle of the regime was quite insulting against him. Now I think that the Pope is remembering them that this is not possible anymore because this Ok. Kijk, nos ta mirando. First time the Vatican has Ok, nos ta mirando ku nan rumannan ku e ta un te pensei m'a bisa hoy. E tema no ta bai prinsipalmente riba e guera ku Zeta. Ok? E ta pa nos komprondé e parti spiritual profétiko tras di kortina. Anto nos a mira, so bo ta puntra bo mes, ok, awor ku bo ta mira Trump ku Venezuela ku Maduro ku ko. Pero ken ta behind the scene? Nos a mira ele? Behind the scene ta e papa. Manera nos a resa na Revelashon 18, ta p'esei e yamada ta, Sali fo'i dje, mi pueblo. Anto p'esei nos a kuminsá pa kòrda rumannan ku nos tin un mishon den tur loke nos ta mira aki, behind the scene, Roma ta esun ku ta bezig ta biniendo tiki tiki mas ariba. E marka dje bestia ta djis einan pasobra e ta ganando su poder. Wak kon un pais su su presidente a kai, a wòrdu kitá, Djis pasobra e no a aseptá e kondishonnan di Roma. Awor bo mira e, un pais chikí, kachu chikí, pais no, siudat chikí, kachu chikí, e ta manda riba Venezuela, riba Merka, riba tur sobrá pais, e ta sintá den su ofisina te ta dirigí. Right? Ta p'esei mes Nicolas Maduro a pidi yudansa, intervenshon di Papa. Awor puntra bo mes kiko un lider di un iglesia òf presidente si bo por yam'é òf e Papa si bo por yam'é di un iglesia tin di haber ku un pais, dos pais ku otro. Klaro bo por pidi orashon Pero kua intervenshon? Kon un papa por hasi bisa Merka ey lag'é bai? Of no, drenta numa. Ha? Ta p'esei el a bisa awoi den e parti ey fe 2016. Bo no a aseptá nos deal, ta p'esei awoki mi no por hasi nada mas pa bo. Laga nos sigui skucha. Helped Venezuela. It's a country that's 96% Catholic. Tell us what the history of the Holy See's diplomatic involvement has been. These attempts at mediation go back to 2016. The Pope tapped two separate archbishops to try and, and sit in these discussions with the Maduro government. Venezuelan bishops were also involved, and the opposition Democratic Unity. They, they didn't come to concretely what the, the, the Pope and the Vatican were looking for, and the Pope actually said that in his letter. He said that they didn't follow through on what was agreed on paper. So the, the discussions that they had back in 2016 have been stalled. And actually, there was a, a delegation that came from the, the opposition party, led by the interim president, Guaido, just this week to the Vatican. And they walked away from that meeting with a top official of the Vatican Secretariat of State that leads these diplomatic efforts in the name of the Holy Father. And they said that the Pope was, or they said that the Vatican was supportive of new elections. Ok. Dus nos ta kòrda, nos tur ta kòrda tambe kon ta tin un promé kos kaba kon den e tempu di Maduro mes ku nan a pone Guaidó einan gewoon. Ke men hinka gewoon un otro presidente un ratu, despues el a el a bin bèk. Pensa kon fofelo mi rumannan. Ke men di Roma tin su tenglanan asta den elekshon, asta den ken ta subi, ken ta ba, ken tin ku drenta, ken tin ku bai. Dus e tin su tenglanan einan usando Estados Unidos pa kumpli ku tur loke e ke hasi. Ok, dus wak akinanan e ta bisa Pope Francis stamp down Venezuela President Maduro hope for Vatican intervention. Bo a mira, dus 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 Maduro ta pidi pa intervenshon. Akinan bo sigui mira Fox News mesun kos. Ok, pero el a bisa e tende Mi no tin tempo awaki pa mediacion, siendo cu Maduro ta bek, te meta roga. pa Papa drenta meimei. Ok, anto despues el a bis'é na 2019 ku tende mi no por hasi nada mas pa bo. Ok, bo ta sigui mir'el, el a sigui bis'é e no por hasi nada mas p'e. Meneer ta bisa kinan Pope fails Maduro, oh sorry, Pope tells Maduro past negotiation failed, ok, because deals weren't honored. Ke men di, ok, mi no por yuda bo mas. Ok, ta laga bo so den bo ko numa. Ok, anke nan di mira President Maduro asked Pope Leo, esun akinanan, to help maintain peace in Venezuela. Right, pa bo mira e influencia eh, di tur eseinan. Ok, laat mi bula esakinan. Pero esaki ta djis pa kòrda nos e parti di Castro tambe. Raúl Castro tambe na Cuba, kon tambe el a pidi pa intervenshon. Nos ta kòrda, anto hasta tambe el a laga prezunan bai ku tur e konan ei. Kina nos ta mir'el, ok, thank you, thanks to you I may come back to the church. Kinan nos ta mira tambe Raúl Castro. Ke men di pa bo mira mi rumannan e pregunta ta ken ta siguiente? Ok, nos ta sigue ku Venezuela, kua pais ta siguiente? To p'esei nos ta mira kon e otro paisnan ya kaba ta mal mal spantá pa pa Estados Unidos su intervenshon. Pero si e Papa bisa ok, no, mi por yuda bo mas, souiso bo sa ku bo ta bai, it's go, bo ta bai abou, bo ta bai abou. Ok, dus awor nos a dal un ròntje bin bèk kaminda nos a keda siman pasá den e tema, right? Nos stay bèk. Awor, Kòrda bon, Dios e ora ei den tur e were were aki ku nos ta mirando akinanan, Dios a lanta un iglesia. Dus den tur e were were aki Pedro tambe kòrda nos, kòrda ku Dios a establesé, el a yama boso pa proklamá e alabansa tambe na Venezuela, tambe na na US, tambe na Hulanda, rònt mundu nos tin un mensahe mundial. Laga nos kue Revelashon dieskuater pa ripití e mensahe global aki. Versíkulo seis, tin un ruman ku kere se? Revelashon dieskuater seis, Kòrda mi di mi mishon. Den tur e were-were aki, kiko Dios ta kòrda nos? Dieskuater seis? Yes, esei numa. Dieskuater seis ta bisa, I mi a mira Un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta riba tera, ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. Juist. Ke men kiko tin pa prediká nela? Un. Un evangelio eterno. Juist. Na tur tribu, lenga ke men di pa prediká na Venezuela tambe, voorbeeld. Hulanda tambe, etcetera. Ok, anto wak e profesia aki. Pasobra esei no ta e úniko versíkulo. Revelashon dies, djesun. Laga nos bai na Revelashon dies, djesun. Pa nos kòrda ku esaki no ta e úniko vèrs. Revelashon dies, dies, djesun. Tin ruman ku kere esei? Revelashon dies, djesun ta bisa. I nan a bisa mi, Bo mester bolbe bo mester bolbe profetisá tokante di hopi pueblo i nashon i lenga i rei. Ok, danki. Ke men di Dios, ora nos wak Daniel 12, ora nos wak Revelashon 10, e dos kapitulonan ei tin partinan ku ta kombiná ku otro. Laat mi ripitié, Daniel 10, sorry, Daniel 12, Versíkulo kuater, por ehèmpel, ta kombiná ku Revelashon dies, pasobra dikon den Revelashon, sòri, den Daniel 12, Dios ta bisa Daniel seya e buki. Right? Anto e ta bisa Daniel ku tende, por ehèmpel, fe Daniel kapítulo dies, 11, 12, tin partinan ku a wòrdu seyá, no henter e buki di Daniel, sino partinan, pasobra dikon e e tin sierto partinan ku no ta bai kumpli di e tempu di Daniel. Right? E promé parti sí, ku nos ta kòrda ora ku nan a wòrdu kapturá hiba Babilonia, na e tera di Sinar, nos ta kòrda ku Daniel tabata ta einanan, anto di mes nos ta kòrda den Daniel dos, el a haña e. E interpretashon di e soño di e rei, kual ta el a mira e estatua, anto el a kuminsá splik'é ku abo ta e kabes di oro, i despues di bo ta bin un otro reinado, kual ta e reinado di zilver, kual ta Medio i Persia, nos ta kòrda e dos brasanan, ok, ku e pechu, barika di plata, nos tin e heup di bròns, ku despues di esei ta bin Gresia, i nos ta kòrda e palu i pia di heru, di kual ta bini te te abou, finalmente esei ta Roma, e reinado di heru, I despues bo tin mas inferior ainda ku e reinado ta meskla ku klei. Right? Dus einan bo tin Europa dividí, e dies dedenan di pia, dies nashonnan di Europa. Dus Daniel por a mira Babilonia di kual e ta den, e por a mira Medio i Persia, pasobra e tambe a wòrdu transladá den Daniel kapítulo sinku, ora ku Belsasar a wòrdu matá, ora ku Medio i Persia a drenta, i finalmente e no a yega te te despues. Ok, dus Daniel finalmente e ta bin muri tambe, e ta bin mira tòg Gresia etceteranan ku ta bai bini. Dus finalmente e no por a mira e mak mei Daniel, laga nos bisa Daniel 11, Daniel 12, e no por a mak mei esei. Dus p'esei Dios a bis'é, Ok, seya e buki te na e e tempu di fin, anto hopi lo bini for di pariba pa bou, konosementu lo wòrdu oumentá, etsetera, etsetera. Dus konosementu di akuerdo ku e profesia ku Dios a bisa Daniel seya. Right? Anto e ora ei, pa mi naba un tiki background, Dios finalmente den djis, den kabamentu pa dieshete 98 nei, tiki tiki Dios a bin lanta un movementu, pa mi hasi un tiki mas kortiku, e movementu Millerita. Nos ta kòrda? William Miller, Milleritanan, kinan tabata prediká? E pronto binida di Hesus. Ok? Awor, despues e, e, e movimento sigui bai, sigui bai, sigui bai. Anto despues tur la yega, crece la en algun otro hendenan mas. Anto finalmente cana yega hunto cu e otronan, eh, James White neki, otronan cu a bin join pega na e movimento. Finalmente na 1844 nos tur sa ku a bin e gran chasko i finalmente nan a kere Hesus ta bin, segun e profesia, bon kalkulá, pero e evento tabata robes ku nan a pensa ku lo sosodé, pero algu a sosodé einan, Daniel 18, sorry, Daniel ocho 14 ta splika nos ku na final di e 2300 dianan, e profesia grandi, mas grandi den Beibel, Final di dje, finalmente e santuario, pero no terenal, sino celestial, ta wòrdu purifiká. Right? Dus einan awo, Dios a trese un, un, un seftamentu, ok? I a saka nèt esnan ku realmente e por a usa fresh, ku mente limpi, ku mente fuera di di pensamentu di hende, teoria humano o, awor Dios ta bay establece su berdad. Anto y nanan Dios a cuminsa e movimento aki cu finalmente ergens despues y nanan ta bin haña e nomber Adventistanan di shete dia. Advent promé, pasobra Miller bin ariba tabata kere den e pronto binida di Hesus. Pero ainda en ta tin e di shete dia, en ta tin e Sabat, i esei a bin despues. Tamen Dios tiki tiki a lanta e iglesia aki. Ta p'esei hende por papia kinan ke, right? Bai den otro movemento mes si nan ke, bisa yen kos, Pero Dios su iglesia ta profétiko. Right? E movementu di Dios e mester kana ku profesia. E, e no por ta un movementu pa loko lantá. Bo mester pon e bèk den Beibel. Anto, e úniko movementu ku ta klòp ku e profesia ta e movementu adventista. Right? Te movimento adventista ta klop. Kon ku nos bolte? Historikamente asina e ta. E ta fact i nos no por ning'é. Ke men, e ta bisa more than a century and a half ago on October 1, 1816. Ok, na Battle Greek, un grupo di individuo eigenlijk ta fe promé mes ku 1860. Ok? Pero akinan e ta papiando di e nòmber. E ta bisa a group of individuals looking for the soon return of Jesus chose the name Seventh-day Adventists. Right? Awor wak awor. Mi ta sigui bai un tiki mas pa nos por mira. Dus riba pantaya bo ta mira gewoon, m'a pone djis algun kos pa bo mira. Pa bo mira eigenlijk e añanan, eh. 1830 bin ariba kana ku e 1840 kana yega 1844. Ok, kaminda la bin settle mes mes. Anto na 1863 pas a bin un General Conference. Ok, pero promé ku General Conference Dios ta tin su pueblo kaba trahando. Gewoon numa Dios a stablesé algu einan pa por a, laga mi bisa, un sentro kaminda nan por a haña otro einan. So promé iglesia tabata un tiki plamá. Aki aya un iglesia aki, un grupo aya, un grupo aya, pero e e e tòg ke men e General Conference a sirbi pa eigenlijk den e kaso ei por a dirigí e obra di un forma mas mihó, right? Anto tambe pa tòg pa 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 ta un tiki legal so nan tabata pidi eigenlijk un un nan bisa nan mester tin un identidat, right? Awor, ke men iglesia ta tei prome ku GC, right? GC a bin despues. Ok, pero awor, wak awor, esaki ta interesante, oye, mas interesante ku GC, esaki ta esaki. E ta bisa, together with James White and Ellen White, these three, dus huntu nan dos, nan tres, ke men Joseph Bates si mi tera tambe, these three worked to form the beginning of what later become Seventh-day Adventist Church, ke men ke el a stablesé, right? They held meeting, held meetings called Sabbath Conference where they taught the people. Dus kaminda nan tabata siña e pueblo, nan tabata yam'é konferensianan di Sabat. Ok, wak awo. Anto na 1848, right? E ta bisa James White started, dus nan a kuminsá e e e e parti di publikashon akinan ku un newspaper, dus un korant ku yama The Present Truth, ok, kual, dus e bèrdat presente, di kual despues largely presented the biblical concept of the Sabbath established at creation. Dus tiki tiki, so kora bon, e iglesia no tabata den prinsipio siña en cuanto di Sabat. So nan mes mester haña e lus di e Sabat. E lus di e Sabat a bin despues, no na comienso. Right? Despues. Ellen White, James White, nan tabata Sunday keeper, nan tabata warda djadumingu normal, pero despues nan a bin haña e Sabat. Nos ta bay mira un beki. Ok? Dus ta p'esei ta bisa, This together with the Sabbath Conference play a major role in uniting Adventists scattered all over after 1844, the Great Disappointment. So nan a plama. Scattered all over, anto nan a kuminsá unite bèk den e Sabbath Conference. Ok? Dus tur ku ta kere men ko ta bin huntu. Anto ta bisa 1855 they also starting observe the Sabbath from sunset on Friday to sunset Saturday. Rumannan ta komprendé awor dikon Pedro ta bisa e ta rekordá nan di e bèrdat presente. So laña bisa bo komo pueblo awe mayoria laña nos por bisa a lubidá history, lubidá historia I ta p'esei mes awe tin joinmentu ku otro iglesia, músikonan di nos iglesia ta bai kanta ku otro músikonan di otro iglesia. No ku bo mester tin manera kaminda nos bisa ku bo no ta deal ku otro hende, no. Pero pa loke ta trata e bèrdat, pasobra ora bo músika, si bo djis touch un tiki, músika tambe tin de ber ku adorashon, E tin di ber ku predikamentu. Músika tambe ta un orashon. Keme ora bo ta kanta, e ta un forma di prediká, pero estilo kantá. Keme nos komo pueblo no mester join, nos mester keda e, manera Beibel ta bisa, e kabes i no e rabo. Kèn Dios ta kòrda nos awe fo'i unda nos a bin. Right? I unda nos tin ku bai. Wak e ta bisa, by 1863 they finally organized into a denomination and settled for the name Seventh-day Adventist. Ok. Ban wak awor, so ainda nos no mira nada ainda. Ok, dus Seventh-day Adventist, wanneer nos ta mira akinan, e ta bisa, Uriah Smith ta bisa, this is, this name is assumed by us for two reasons. E nòmber aki a wòrdu tumá pa dos rason. Ke ta? One is to distinguish, bo a mir'é? Skucha bon. Unu ta pa distinguí nos for di e otro kurpa kristiannan organisá. And e otro e otro rason ta is to show the nature of our work. Ok, laat mi para akinan. What about e ora ei nos kuminsá join den ekumenismo? Ki ta pasa ku e dos rasonnan ku Uriah Smith ta bisa ku e nòmber Adventista wòrdu tumá? Ki ta pasa ku e dos rasonnan aki? Si nos bai join ku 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 laga laga priesternan katóliko bin prediká riba nos púlpito, nos invitá TD Jakes bin bin duna seminario, nos bai join ku otro músikonan bai kanta den den nochi di alabansa, whatever. Ki ta pasa ku e dos puntonan aki? Pregunta. Mas si ta dos hende. Ki ta pasa? Based on loke loke Uriah Smith ta bisa kinan. Sí, studia E grabashon. promé ta ku e identidat ta kom en kompromiso, e di dos ta ku lo bai tini kontradukshon den e parti aki pasobra nan no tin e mensahe aki. Es desir, ku Dios no a but'é tampoko pa nan Laga nos bisa por a proclam'é sino nos. Anto e ora ei bo ta haña bo cu mentira den un berdad, cual cu lo haci nos culpabel pa apostasia dilanti Dios. So manera bo bisa, un cantica ta un oracion cantá, un cantica ta un predicashi cantá, o tambe cos cu un predicashi ta un ta e palabra di Dios ke men bo ta bisando awor aki ku no ta Dios ta papia den bo sino otro kos. Laga nos bisa asina. Pa mi pa mi no bisa e ku ya, en ieder geval ke men di e ta bai hiba un totalmente un fiasko pasobra awor ku nos tin algu pa siña nan, nan ta bezig ta siñando nos nan mentira. Anto esei ta nifiká Ku ai, mi rumannan, apostasia, nos mente ta bira sukú, nos no tin dese, nos ta pèrdè disernimentu, nos ta pèrdè tur kos. Ai mi bisa, yen ku ta pasa? Korekto, juist, juist, tremendo. Heibert. Sera, p'esei nos mester bai trae na mentira na boka. Nos tin ku pidi Dios den orashon pa habri nos mente, pidi Spiritu Santu pa guia nos. No bai trae hende no. No, no, no. Bai ta den mentira locual cu nan ta papia tampoco. Sí, mi por haci un, mi por haci pregunta, Comprende? un pregunta No ta cla, mi chiquito. ruman. Oh, despensa mi. Mi no atende mas. Robi. Despensa mi. Sí, nos mester bai trae nan style manera locual cu nan ta bisa cu nan estilo, no? Comprende? Nos tin Ja. bai locual cu e palabra di Dios ta bisa. Ja. Sí, sí, Tremendo. mi ta bisa. Sigur, sigur. Ok, sí, pregunta? Awor laga nos bisa esne ki nos no a invitá yun katoliko bin prediká serka nos. Pero nos tini algu ku ta pertenesé na Iglesia Katoliko ta studia si. Awor kon esei lo ta? Ya, esei ta mes, e ta, e ta, e ta mesun kos. Ta bon pregunta. E ta men ku awak fuera Dios a bisa nos ta kabes i no rabo. Anto yori si un hende tin ku kopia fo'i ken nan lo tin ku kopia eigenlijk? Nos mester ta kopiando of nan mester ta kopiando? Pero blijkbaar ta nos ta kopiando sa. Ata nos tin un buki di la oracion di dies dia ku a bin fe Vaticano i e ta bou di Iglesia Adventista. I tur Iglesia Adventista ta bezig ta studia awor ta bezig ta hasi oracion kuné ku tur kos. Dus yori yori kiko ta pasando? Ke pasobra wak Si ami mir'é den forma aki, awor aki mi ta mi ta yando material for di un movementu ku mester tabata ta e kabes, pero e material ei ta bin for di e rabu. Ta komo ne? Dus kiko mester mi mi ta mi akshon dan? Weet je? Juist, juist, korekto. Pasobra wak, si bo wak, por ehèmpel, Isaías djeskuater. Ta ken ta esun ku tabata imitá? Ta Dios ta imitá Lucifer o ta Lucifer ta imitá Dios? Si bo wak e realidat, Lucifer ta imitá Dios. Right? Ke men di e movementu di Dios mester keda un kos ku Lucifer ta imitá e konan ei i kambia nan i no nos imitando di otro. Right? Ke men einan e e ta mustra nos ku esun ku eigenlijk mester lead den pa loke ta trata e e kosnan aki ta nos. No pa orguyo ni nada, si bo wak Israel, semper Dios a pasobra el a stima tur pueblo rondó di Israel tambe, pero semper el a duna Israel e lead. Esun ku mester a siña mundu ken ta Dios? Israel. Esun ku mester a hiba e mundu na adorashon berdadero? Israel. No otro nashon. Pero awe bo ta mira bèrdat ta otro nashon, òf den otro palabra, otro religion, òf den otro palabra, otro movementu tambe ta bezig ta siña e pueblo ku eigentlik mester lead awe. A mir'é? P'esei mes m'a kue pidi aki den e e buki pa nos mira ku e nòmber ku nan a skohe ta tin un signifikado speshal. Un ta gewoon nan a disidí yam'el Iglesia Fuerte al Espíritu Santo, Iglesia Para de Sufrir òf Iglesia E Bos di Shelu. No, e nòmber ku a wòrdu skohé Pa e movementu ki ta un nòmber speshal, e ta un nòmber di shelu, ku rason i e tin un nifikashon. Bo aki p'esei mi ta bole rese atrobe, Won e unu ta pa distinguí nos for di e otro kristiannan, otro organisashonnan, I e otro rason dikon e nòmber ku a wòrdu duná ta pa mustra e naturalesa di e obra. Wak ta bisa, To call ourselves disciples, Christians, Church of God, or by any other names that might be mentioned will be of no account. Because such a name will not distinguish us from others who have the same name. Bo a mira? Dus nos no por tuma kualke nòmber. E nòmber tin un e nifikashon, e ta bisa algu. Secondly, e ta bisa the name we have taken indicates that we have enlisted in a work we understand from the scripture. is to be done. Ma mir'é in the present generation, having for its chief characteristics the keeping of the seventh day as the Sabbath and a belief in and promulgation of the doctrine of the second personal coming of Christ as now as now at the door. Ma mir'é ke men di un ta por nada nos tin e nomber aki. Un ta un ta pa show, un ta djis pa bisa ah nos ta gewoon adventista. No, e tin un rason. Anto wak e ta sigui bisa, Ellen i James White a kuminsá warda e Sabat i a kompartí esaki ku otronan na haña e Sabat, e lus di e Sabat, pas na diesocho kuarenta i seis. Right? Dus no ta manera e movimento a kuminsá na añ'é, pero Dios a dun'é. Pasobra wak, diesocho 46, anto ora bo wak bon, dus den diesocho 46 mes tambe, den trempan, Ellen White ta tin diesocho aña e tempu ei, anto e ta bisa, Si promé ke la, el a bin si. Anto el a bisa, and her sister visit Joseph Bates. So Joseph Bates, e e si tabata tin e Sabat. Pero ora el a present'é na Ellen ku e otronan, nan no a apsept'é dirèkt. Right? So nan tabata Sunday keeper. Nan no ta tin e lus di e Sabat ainda. Pero Joseph Bates si. Anto e ta bisa Adventist, so nan tabata Adventist si, nan ta kere den e segundo benida, pero sin e Sabat ainda. Anto e ta bisa who had just become, anto e ora despues nan a bira Sabbath keepers. Anto e ora p'esei bo tin Advent of Adventista di shete dia, ke men Advent prome, kaba di shete dia, he was excited to share with them the truth he learned. Anto kinanan na March, Mart seis, i 3 di april 1847, Ellen White had two very similar visions about the Sabbath. Anto el a mira, nos a kòrda, el a mira e dies mandamentunan den shelu, den e Arka di Aliansa, anto e e Sabat skibí ku lèter di oro. Ok, anto kinanan bo ta sigui mira kon laat mi bula esaki. Anto ta bisa kinan a te ta bin, The name Seventh-day Adventist was proposed as a simple name and one expressive of our faith and position. Dus kiko e nòmber ta? E ta mustra nos fe, nos kreensia i nos posishon. After some further remarks, Brother Hewitt offered the following resolution. Ok, anto e ora ei nan a resolvé, nan a yega na, e ta bisa, that we take the name of Seventh-day Adventists. Nan mira ei? Anto aki nan hermano bai ta bisa, Now the Sabbath-keeping Adventists had a name, a name that Ellen White was shown carry heaven's approval. Dus e nòmber akinan awó shelu a aprob'é e nòmber Adventista di shete dia. Ke nos tin ku komprondé awe ku nos ta den un movementu ku tin e aprobashon di shelu. Sí. Pero awó, komprondé bon, esaki tambe segun mi mas despues mi tin e den e estudio, e ta mustra nos sí ku kòrda bon nan nos no por e nòmber no por a kambia, right? Pasobra un nòmber wak ta mesun kos si bo yama Johnny Cecilia, bo ta bai kambia bo nòmber. Pero si por ehèmpel bo ta kambia bo aparensia si bo ke ta diferente. Right, bo ta keda karga e nòmber Johnny Cecilia, pero bo ta dal un wet look, bo ta dal un kuif, bo ta peña un hanekam. E mesun kos awe nos a mira den e movementu, sí tin un kos ku a kambia. E nòmber a keda menko, pero e logo sí a kambia. Esei ta mustra nos algu hopi importante ku tin ku sende un alerta. Anto tin be hende no ke pa bo papia dje kon ei, pero ruman bo tin ku spièrta e pueblo unda nos ta y unda nos ta bayendo. Right? So tin hende tin miedo di tochi ko pa bo sa pa hende un no bo tin ku splika hende pa hende sa. Right? Anto ok si Heibert. Mane e buki ku bo mustra aki sini ki na kambia e logo aki toch? Pasobra e kara ta mustra mane bo mes ta mir'é. Si. Na kambia o no? E logo, e buki, kua buki? No, e kara Esun ta ku bo kara tin. di ora hermano White ta yong. Ah, di e ta ta yong. Ya. Asina ki? Si, asina. Ah, si, si, pero mi no ta papiando di esei. Mi ta papiando di e logo Di. di Ah, mi di si ta papiando iglesia. di e buki, pasobra mi por a kapia awor dje pa bisa mi. Si, si. Ya, mas o menos nan a pint'é, mas o menos, pero e e point di mi no ta su kara, ta e e logo. Ah, e logo. Sí, Anto juist. aki riba e logo no ta. No, no, e ta riba. Ah. Juist, Ke men pues e logo ke kandela mei mei e Bijbel Juist. mei mei ke kandela ke krus. E logo estivo ke men. Juist, korekto. Ja. Sí. Uh, awa ki ta un rato fe mi mente ki mi ta bibi. Oh ja, berador ku awe mi usa, mi a usa e buki di orashon ku tin awor aki pa dies dia di orashon komo voorbeeld, mi ta sigui us'é komo voorbeeld. Pero wak Juist. no Steven, o sea, ik zit hier echt mee hè. P'esei mi ta puntra awe, pasobra wak, manera bo mes ta bisa, e Adventista di shete dia e e no ta di su religion, e ta un movementu. Sí. Ya, e ta un movementu pa ta kabes i no rabo. Korekto. Awo wak awo no. Mi ta bisa, ai no, un ta nada ku nan a buta e buki aki, pasobra orashon ta ko bon, ku mi wak, segun lei testimonio, orashon ta ko bon. Awo, mi pregunta ta pasobra einan mi tin un manera un edgy feeling ke men algo ku hmm, koke no ta kai mi masha kompleto den e straatje aki. Pasobra si mi ta wòrdu yamá pa mi ta kabes, kon mi por ta bisa ku e material segunda mano ta mas mihó ke premium, anto no ta nada pa mi hasié. Ke men di nan bo di bisa si un hende paga mi pa mi pa mi buta un chasis nobo den su kouto, anto mi usa un chasis tweedehands bisa ta chasis i ta tòg, ya, e por us'é tòg, mi no ta bezig ta hòrtando? Awel si, bo ta bezig hòrtando pero bo no ta original tampoko. Wak, mi mi ta komprendé e parti ku bo ta splika ei. Ya. Wak, orashon bèrdat, orashon pa orashon ta orashon. Si mi kue sèk, orashon. Right? En riba su kurpa. Riba su kurpa e ta bon. Right? Pasobra orashon ku mi hasié awe, mi hasié mayan, mi hasié, ta mesun kos, wak. Tur dia, manera tin hende, manera por ehèmpel hopi òf otro religionnan ta bisa, ai no, no ta nada kua dia bo warda. Right? Pasobra tur dia ta dia di Dios. Dios a traha djaluna, el a traha djamars, ta bèrdat. Pero kua ta e dia ku Dios a bendishoná, santifiká i sosegá riba dje? Beibel ta bisa nos klaramente ku ta e di shete. Right? Ku nos por kue kualke argumento ku nos kue ku tur dia Dios a krea, pero e di shete dia ta e dia speshal ku Dios a benshoná sí, santifiká sí, sosegá riba dje. Mesun kos, orashon, bo por siña djaluna, djamars, djarason, orashon pa orashon, tur ta orashon, pero Tin algu si akinan ku, manera bo ta bisa hoy, ku si nos tin ku wak ku varekijker, ku vergrootglas, ku no ta bezig ta klòp. Ke men separando awor ki orashon riba su kurpa, eh. Tin algu ku no ta klòp. Anto e kos ku no ta klòp ei, ku nos ta bezig ta fia material, mihó bisa, kopia kosnan. Horte material. Si, ku no Ta ke men Dios no a design pa nos ta haciendo. Pasobra nos ta cabes of mester ta e cabes. Ke men si tin un cu tin cu copia, Ta nan. Ta Roma tin un copia fe nos. Exactamente. Nan tin cu bay den nos archive cu e material fe nos use. Nos no por usa fo'i nan. Ta p'esei mes e punto ta, si Dios a lanta e movimento aki, El a lant'é ku un mishon. Anto nos no mester wak ni links ni rèks, pasobra e no tin ku interesá nos. Loke ta interesá nos e material ku El a duna nos, e bèrdat ku El a duna nos, e kos ku nos tin un proklamá. Anto esei e mundu tin mester. Nos no mester dje kos di e mundu, pero e mundu sí tin mester e kos ku Dios a duna nos. Na mi duna un ehèmpel. Mateo, sorry, Juan diesshete. Nos bai den Juan diesshete. Si tin hende bisa bo, ah, no ta importante ku kiko. Wak, ta asina ei tur kos a verwater bai ku nos ta kaminda nos ta awe. Si tur hende bisa men ko, e no ta importante, no ta mak ferskil. Ata awe ku a yega asina leu Bo por imaginá bo ku un priester katóliko ta prediká riba un púlpito adventista? E ta klòp. Bo ta kere ku ei por a sosodé den e tempu ei? Nunka! Pero Pablo, Pablo ta bisa ku nos tin ku ta gentil ku e gentilnan, tòg? No, wak, bo E ta por un ta gen. sarkasmo, eh? E ta un sarkasmo. No, wak, bo por ta, wak, bo mester lovely ku tur hende. So, nos a wòrdu yamá pa stima hasta nos enemigu. Right? Awor, e, e, e pentecostal no ta nos enemigu. Tin be nan ta sirbi Dios ku henter nan kurason. Nan no ta enemigu, pero simplemente si nos no por join e konan di Dios si ku di nan. Pasobra e pobernan, den nan sinseridat, nan mester haña e bèrdat. Awor, si en bes di mi dun'é, mi join den loke nan tin, anto yora unda e bèrdat ta keda? Bo bo manera? Dus bo bo esei no ta nifiká ku bo no ta stima. E punto ta bo tin ku keda para riba loke ta bèrdat. P'esei Hesus a bisa, Ta e bèrdat lo hasi boso liber. Boso lo konosé e bèrdat i e bèrdat lo hasi boso liber. Oke, pero Hesus a sali na stima nos tur siendo ku nos ta den piká. El a stima nos sí. Pero e ta, e ta yama nos. P'esei e, e teksto ku nos a lesa ta, El a saka nos for di skuridat. Enjoy nos den skuridat, no. El a saka nos fo'i dje i hiba nos na, na su lus admi, admirabel awo. Anto awo el a bisa nos bai proklamá. Ok, promé ku mi bai pa ei, bala mi bai djis pa Juan 17. Wak kon Hesus ta bisa nan, um, Sí, Juan 17, versíkulo, no, laat mi kue fe 13. Wak ke ta bisa nos. Ma awor, ta ben Juan 17, 13, Ma awor mi ta bin serka bo, i e kosnan ku mi ta papia den mundu, pa nan por tin goso kompleto den, den nan mes. Pero e ta bisa, Mi a duna nan bo palabra i mundu a odia nan, pasobra nan no ta di e mundu. Bo wak e? Meskos ku ami no ta di e mundu. Bo mira e distinshon kaba? Pero wak awor, versíkulo diesinku, Mi no ta pidi bo pa saka nan for di e mundu, ma pa bo warda nan di e malbado. Versíkulo dieseis, Nan no ta di e mundu, meskos ku ami tampoko no ta di e mundu. Ke nan a wòrdu mandá pa ki úniko rason e pueblo, e disipelnan aki a wòrdu mandá? P'e meun rason ku Dios a yama nos komo atventista, pa prediká evangelio eterno. Nada mas, no pa join ku e mundu. Nos ta den e mundu pa un rason. Dios a lanta e iglesia aki pa un rason. E no, e iglesia aki no mag join den ni sikiera den lo mínimo ku e mundu. Heibert. Sí, bo mantene el área? Un bes ku nos ta bai terminá, nos, nos ta, nos tin ku continuá otro okashon ku e tema tòg. No, mi tema ta bon si wa. Ta dado, nos ta, I nos love ta, me. Heibert, bo mic ta será. Sí, nos no ta skuchá bo. Ok, mi ta kere Heibert no ta. Lenta tende ku nos ta yam'é of so. No. Ok, mi ta sigui bai. A mi kue djis un pida chiki mas. Ablief, wende papia, Steven. E manda Glenda? Sí. Oh, e ta habrí despensa ku mi yu homber ma papia no rabia ku mi. Ah, ok, ok. Bon, no problem. Ok. Bueno, um, a mi djis sigui bai djis un tiki mas. Um, sí, ke men pa bo mira, eh, 18:49, por ehempel, pa 18:50 nei, um, ta tin un, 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 un korant ku iglesia tabata saka manda rònt ku tabata yama Pressing Through. Ke men a bo mira ku e mensahe despues tambe el a wòrdu kambiá na Advent Review en Sabbath Herald, ok, pero den prinsipio tabata wòrdu yamá Pressing Through. Ke men e punto ta ku e iglesia tabata sirbi komo lus den e mundu, right? Parti lus, parti lus. Anto, mi no ta bai den tur e fechanan aki, pero pa bo mira, mi a pone djis riba screen, pa bo mira ku hopi kos sosodé. Den nos historia di iglesia, kon Dios a bin ta guia henter e movementu aki, ok? Ku ta un movementu bèrdat divino. Dios a yam'é. Ok, laga mi djis skep esakinan. Ok, mi ta bai yega djis n'e parti aki, anto aki bandanan mi ta bai terminá. Ok, dus e correct understanding di e ministracion den e santuario celestial ta e fundamento di nos fe. Ok, un parti clave cu e e movimento aki, e iglesia aki tin, Un di un mensahe clave ta e mensahe di santuario. Ok, e mensahe di santuario ta un mensahe clave. Ke men di e ta e centro principal di henter e e ke men di henter e loke nos ta mester predica. Santuario. Santuario tin de ber ku e plan di salbacion. Con Dios por salba un pecador i finalmente hib'ele pa biba pa eternidat. To den e e santuario ta lay out henter e asuntu aki. Ta p'esei mi a ta bisa bo e komprendementu korekto di e ministrashon den e santuario selestial ta e fundamentu di nos fe. Awor, entre nos a lanta hendenan ku profesornan, maestronan den teologia, algun a lanta bisa ku ei no tin un asuntu tokante santuario selestial. Bo mira kon e kos ta kuminsá bòlta bo? Pero danki Dios tin hendenan lantá aki aya ku a trek aan de bel i bisa no, t'esaki ta e fundamentu di nos fe. Right? Ke bo mira kon enemigu ta trata na debilitá e koki for di paden. Pero Dios den su amor ta saka tòg aki aya hendenan pa trek aan de bel. P'esei ta bisa, Our soul need the quicken from the source of all power. We may be strengthened and confirmed in the past experience that hold us to the essential points of truth which have made us what we are, Seventh-day Adventists. Ku nos alma mester di e e e, nos bisa e, ah, e, e fuente di tur poder, ok? Nos mester wòrdu fortalesé i konfirmá, manera Pedro ta bisa, stablesé, ok? Den e eksperensia di pasado ku ta hasi nos tene na e puntonan esenshal di bèrdat ku a hasi nos loke nos ta, esta, Atventistanan di shete dia. Tremendo! Ok, mi ta kere mi ta hold te akinan. E tin ku bai bira un par tres, right? Mi rumannan stimá, pasobra nos ta bai mira en bèrdat, en bèrdat, en bèrdat, Pakiko, esei ta e rason di e estudio aki, kiko ta e rason ku Dios a yama nos? Hm? Pa drai ròntji? Pa join ku Babilonia? Pa fia su kosnan? E, koki ta leuk om, laat mi fia koki fi Babilonia. No, ta pa saka hende for den, no pa mantene hende den òf puta nos riba e same level. Pero sino pa yama nos for di e saka hende for e skuridat i hiba nos hiba nan na su lus maravioso. Asina ta mi ruman stimá nos ta holte aki nanan. Mi ta spera ku te kaminda nos a cover nos a mira eigenlijk kaba. Nos ta bai sigui otro siman, mi no sa kon mi ta bai wak pero otro siman So e tin ku sigui pa nos komprondé den yanüari aki pa boost nos pa drenta e aña aki ku un mishon firme. No lali lali, ah nos ta laga ku pasa bai òf bisa ah no pero e konta nada. No, pa nos mester ta hendenan fuerte den fe i tene na loke ta hasi nos Adventista shete dia di bèrè bèrè, ke men di wipe out Tur loke tin den bo iglesia ku tin un link, connection, òf ku ta hasi bo vulnerabel pa apostasia drenta, tur mester kita. Nos mester yega na un reforma, un reavivamentu i start bèk na e mishon di kon Dios a yama nos komo iglesia. Right? Ok, mi ta mi ta mi ta want'é akinan i mi ta kere mi ta bai den un palabra di orashon. Pa asina ei nos por klausurá. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta yama bo danki, Tata, pa kòrda nos, Señor, for di unda bo a saka nos i bo a kuminsá sigui mustra nos awe unda nos ta. Señor, nos a mira tur e issue aki ku ta trending den notisia i pero bo a mustra nos tras di tur e asuntu di zeta ku kiko ku tur e konai tin un asuntu spiritual. Anto e asuntu spiritual aki ta kobrando forsa tiki tiki kachi chikí aki pa haña bèk poder. Pero promé ke yega asina leu, bo ke kòrda nos Señor di nos mishon, ku ainda nos tin tempu pa prediká, evangelisá, promé ke portanan sera. Pero nos mester evangelisá bèrdat manera bo ta mustra nos, e evangelio berdadero eterno, i no algu mesklá ku Babilonia, sino algu puru pa hiba hende na e bèrdat puru, pasobra a bisa den Juan diesshete diesshete, Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. I bo a bisa ta solamente e bèrdat, boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Dios ta p'esei awe, yuda nos na mantené i tene e simpel i solo bèrdat ei. Esaki ta nos pidimentu den e nòmber di Hesus. Amèn. Amèn i amèn. Amèn.